Lesti Kejora ikut memberikan komentar yang cukup menyentuh serta menohok setelah isu tentang Zidane menuding dan menyindir Andika kangen band. Sebelumnya, seperti yang diketahui, subscriber YouTuber Zini dan Zidane turun drastis imbas sindir Andika kangen band. Akhir-akhir ini, nama Zini dan Zidane dan Triswaka menjadi perbincangan hangat oleh sejumlah netizen tanah air. Kedua musisi muda ini dinilai tak menghargai seniornya di dunia musik tersebut. Pasalnya, mereka berdua tersebut membuat video yang seakan mengejek cara menyanyi dari vokalis grup band kangen band itu, Andika Mahesa. Hal ini membuat netizen banyak marah dengan kedua penyanyi yang baru terkenal tersebut. Karena kejadian ini, banyak sekali netizen yang kepo dengan sosok mereka berdua. Diketahui, Zidane merupakan pemuda yang berasal dari Sulawesi Tengah, tepatnya di Desa Binigang, Kabupaten Parigi Motong. Saat ini, ia tercatat sebagai mahasiswa di Universitas Tadulako di Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Sejak itulah, namanya dikenal publik dan membuat manajemen Triswaka tertarik untuk memberikan proyek untuknya. Oleh karena itu, hingga kini ia kerap berkolaborasi dengan Triswaka dan Nabila Maharani. Naasnya, dengan kejadian yang dianggap netizen tanah air kurang baik, mereka mengejek gaya menyanyi Andika kangen band itu kini namanya tercoreng. Imbas dari attitude-nya yang kurang baik tersebut, kini akun YouTube-nya yang sudah menginjak subscriber 5 jutaan kini turun drastis sampai 1,4 jutaan lagi. Terkait hal tersebut, Lesti Kejora memberikan komentar, "Semoga ini menjadi pelajaran buat kita semua agar ke depan lebih baik lagi."